So da ni di bod yn gweithio yn partneriaeth efo Lab Cymru ar y Caru Eich Dillad. A da ni bod yn gweithio hefyd efo Eich Cymru, British Heart Foundation a Antirwain Fawr i cael nhw i ymuno efo bob dim da ni'n neud. So da ni wedi bod yn cael repair workshops i lawr yn Eich Cymru. Da ni wedi hel tua 2 tunnell o dillad. Da ni wedi cael workshops gwnïo, workshops sut i altro a reperio pethau. A wedyn mae myfyrwyr i gyd wedi bod yn dod i fewn, nath nhw cyfrannu at live mannequins, neu dynion pren, a nath nhw wneud tair outfits, a oedd nhw'n live mannequins yn Eich Cymru, y siop Eich Cymru. A wedyn, da ni wedi bod rownd, a mae lot o myfyrwyr a staff wedi cyfrannu, a mae'r cymuned yn really enjoyo cael y siop yma, a maen nhw'n gweld hyn yn really gwerthfawr i cydweithio efo Prifysgol.